Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Dan windsurfing, dan kad konpetisyon Airtel Slalom, se Jean-Marc Gardette ki'n mentenir son lafors dan sa varyaz. Gardette in fek fini ranport lakours Mahe Praslin resaman, in met li konman gran favori sa konpetisyon ki'n fer Grand Anse Praslin. Pour windsurfer, set konpetiter ti pou bezwen batay dir, selman en etranze Morisyen, Julien Morel, dan nimero 24. Alor, en pti pe dan travay la bann dimoun ki fer windsurfing, se ti batay dir antre zot. Me bann Seselwa ki labitid for dan bann konpetisyon koumsa, ti pou bezwen konn byen sa parkour an deor Grand Anse Praslin, labitid zot fer lantrennman la, alor konn tou fason, me domaz parler divan li monte desann, sa ou bezwen atak li e pran swen avek li. Donk pa ti en divan brit, me ti apepre en 13 nen, sirman bon la pour bann plans a vwal. Pralinwa Jean-Marc Gardette ki fek fini byen dan paryaz Mahe Praslin, alor i ti pou bezwen fer sir ki akote douler, toudswit i met son kapasite deor ek son kalite. La ti napa okenn lezot atlet dan sa kategori plans a vwal ki ti pou esey kapab fer li per. Dan sa enn trwa paryaz, Gardette i pran tou le trwa dan premye pozisyon, ki fer li fini avek 17 pwen. I zis pa fer katriyenm paryaz, pour li i ti pe anmas lekor pour lannmen. Ozordi divan ti dan 12, 14. Mon'n vini ek full determinasyon ozordi. Pour mwan lakours ti fasil. Mon'n dominen, bon distans devan. Mon satisfe ki mannyer mon'n perform ozordi. Labatay se ti dezyenm avek trwazyenm pozisyon. Morisyen Julien, li ti annan serten leksperyans, alor i ti pe met sa byen deor. Par kont, Seselwa Pierre, li, i ti konnen ki i ti mank en pti pe sa kalite, me labitid i fer lantrennman la, me se ti mank bann konsantrasyon, mank bann dernyen pti bout ki zis fer Pierre tonbe. La se ti Julien ki li i fer sir i pas byen for, i fer en fwa premye pozisyon, i fer de fwa dan dezyenm plas, ki met li avek 8 pwen. Pour Pierre, i zis vwar li en pe malsanse dan trwazyenm pozisyon avek trwa fwa dan dezyenm plas, ki met li avek 9 pwen. Donk li ti en pe plis en challenge, but nou tou nou ti lo menm gear e nou ti pe fight devan. Jean-Marc, enposib pour catch, very fast, was going well. And then Pierre and I, we had a good fight. Nou ti pe lager lo bann bwe, Pierre ti en pti pe pli vit ki mwan. Me kekfwa avek en pe plis race experience, manage him on the buoys, push him to the fault, and that's the race, you know. So you have to know your strengths and weaknesses. But I'm very happy to see tou nivo bann rider dan Sesel in byen monte. Mon pli kontan trouv bann pti zenes ki pe monte. E bann la pe lager lo labwe, difisil pa les zot pase. E byen, byen, byen kontan mon la, mon pe fer lekours ar zot. Kondisyon li menm, kondisyon divan ti ase varye. Selman ti ase pour mon servi avek mon big gear. E ti annan en bon batay ant mwan ek Julien sirtou. Jean-Marc li an top form, li ti pe lead lakours full time. Be lo dernyen race nou de Julien, kot Jean-Marc pa ti pe race, mon ti pe hope pour mon kapab fini premye, be selman unfortunately lo trwazyenm bwe jibe, mon'n fer mistake ki mon'n tonbe e in reisi pas mwan. Dan dezyenm lazournen konpetisyon Airtel Slalom pour kitesurf, se ti bann Morisyen ki'n domin bann paryaz. Morisyen Alan Rico in konn de fwa premye pozisyon e ganny 6 pwen. Seselwa Bertrand Lablache in fini dan katriyenm plas avek en fwa dan dezyenm pozisyon avek 18 pwen. En lot reportaz, Georges François. Ti enportan ki avan paryaz bann konpetiter ti a pe fer sir ki la tou keksoz ti an ord, vedir bann lekipman, tousala ti merit dan bon pozisyon, ti neseser akoz zot ti pe al deor kannal, alors ti byen la ki tou keksoz i ganny pas lo la. Serten zot ti pe sirman larg lekor en pti pe, Pour sa trwazyenm paryaz kitesurf, 10 atlet ti prezan la dan sa konpetisyon, parmi senk Seselwa, Alvin Benoîton, Alvin Roy-Yves, Mathieu Ferrari e Bertrand Lablache. De Rényonnen ti la, ti osi annan trwa Morisyen, vreman dir antete avek kapab. Divan la Grand Anse Praslin, ti apepre 13 nen. Alor, en pti pe pa tro favori pour bann atlet ki fer kitesurf, e enn parmi bann spor ki tre byento pou kapab ariv dan Zwe Olenpik. Ti enteresan vwar ki mannyer bann la ti pou bataye menm, sakenn ti a pe rod son pti bout divan, menm si ti monte desann, me la tou ti tonm byen pour nou bann dalon Morisyen. Alor, dan lespri, se ti zwe sa bann meyer keksoz, ti gou, ti enteresan par ler get zot, me laroul osi ti la. Me la pour sa trwa Morisyen, se zot ki mont devan e sirman zot domin sa paryaz. Alain Ricot, li ti dan triko nimero 33. Jean Léopold, li ti dan triko nimero 32. Jean Jolicoeur, li sorti Rodrig, me i dan ta Morisyen kantmenm. Zot demontre en pti pe zot kalite, kwa ki fer zot reste for. Alain i fini dan premye plas avek de fwa dan premye pozisyon, en fwa dan dezyenm plas. La, i met li avek en total 6 pwen. Dezyenm plas, ti ankor en lot dalon Morisyen, Jean Léopold, li de fwa i fini dan premye pozisyon e i fini en fwa dan trwazyenm plas. Trwazyenm pozisyon, ti ankor en lot koleg Morisyen, Jean Jolicoeur, li fini en fwa dan dezyenm pozisyon. Katriyenm plas, sa ti al pour Seselwa Bertrand Lablache, ki li ti fini en fwa dan dezyenm pozisyon. Ozordi, parkour la, ozordi, li ti konman, konpare yer, parkour li ti en pe pli difisil, vi ki labriz in bese. E kanmenm, ti en parkour ase difisil, lo bann boué kot ti plase. Me sirtou avek bann konkiran ki ti ena ozordi, Sesel, Moris, ben, nou'n sey maksimonm ki nou pe kapav, e vwala, ben, nou'n ganny lokazyon, lasans, e nou'n fer li. Be, lakours ti korek, malgre divan en pe feb, nou pa'n prepare pour kote materyel, me in reste trase, in fer seki kapab fer. Dikou, mon'n fer de premye, en trwazyenm, e ti korek, korek. Ankor byen plase, ankor korek. Me sinon, lakours la ti pa mal, ti rapid. Ti rapid, apre, sel problenm se ki divan, par rapor yer, ena mwen divan. Me korek. Me zafer lo lamer avek divan la, nenport ki ler, ou deza fini konnen ki divan kapab bese ou konman li kapab monte osi. Li koumsa. Bon, lakours ti korek, tre teknik. Bann Seselwa, zot ti annan bon teknik, zot navig byen. Ti difisil pour mwan par rapor a rezilta ki mon'n fer yer, tousala, donk ti konplike net. Me ozordi, lavantaz ki ena ozordi, se ena mwens labriz, donk ena mwens laroul. Donk pour pran speed pli fasil ozordi. E sinon, serye, Sesel mari serye, letan zoli, ansoleye, bann dimoun zanti, mari serye. Pour mon premye fwa dan Sesel, mari kontan. Konman dir, dekouv bann kanmarad kitesurf, bann zenn dan vilaz, e navig en kou Sesel, mari serye. Wi. E nou kontinyen nou bilten spor avek en lot size, kot bann fakter sikolozik eksteryer e enteryer i kapab anmenn en blokaz mantal, menm anpes konsantrasyon ek bon preparasyon e fer atlet fer move performans. Zisteman, se avek bi pour asire ki bann atlet Seselwa i annan en pli bon lasante mantal ki Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, ti organiz en sinpozyonm kot Eden Bleu yer pour sansibiliz bann atlet e rod solisyon pour sa. Sa ti fer dan prezans Sef Egzekitif NSC, Jean Larry. Se te dan prezans bann atlet e lantrener e osi Prezidan Komite Olenpik, Msye Antonio Gopal, ki Sekreter Prensipal dan Departman Lafanmir, Clive Roucou, ki ti ofisyelman fer louvertir sa sinpozyonm. Avek travay kolaborasyon tre pros ant tou nou bann departman dan Minister Lafanmir, e mwan nou de CEO Larry avek nou tim prezan, nou ti war nesesite pour nou bann atlet. Apar ki nou krwar ki lasante se labsans zis maladi, nou ti realize ki lasante se osi sa bout psikososyal. Bann lantrener, bann atlet ti osi pe demann kestyon. Sete Douglas Pierre ki ti pe reponn kestyon ki li i en sportikolog e an se moman i Lostrali. Me domaz ki mannyer landrwa ti ete, nou pa ti ganny li. Preparasyon pour Zwe de Zil, zot fer li en pe tar, 3 mwan, 2 mwan i pa ase pour en atlet. E overtraining osi dan sa 3 mwan ki kapab fer nou ganny injury, ki nou pa pe perform byen. Apre mon vwar ki nou atlet osi nou neglizans, nou napa disiplin, akoz mon krwar pour dir disiplin ek sakrifis la ki nou pou success. Clive Roucou ti osi dir akoz zot pe met plis lanfaz lo lasante mantal dan spor. Nou war sa lenportans pour met sa lanfaz lo sa bout psikolozik pour nou bann atlet. Nou pe look forward pour nou anmenn meday lor Sesel, zis sa bout fizik li menm i pa pou ase. So nou pe anmenn sa eleman psikolozik pour nou bann atlet, pour prepar zot psikolozikman dan tou levennman ki zot pou al fer an relasyon avek zot bout fizik. So i pou en konbinasyon toulede, fizik avek sa bout psikoterapi. Jimmy Petrus, ki direkter psikolog, i dir ki lekspektasyon tro lo bann atlet ki kapab osi ede koz bann atlet pour pa perform byen. Bokou bann lekspektasyon pa realistik. Akoz si ou pe ekspekte mwan achieve bokou, eski ou'n prepar mwan pour achieve bokou? Sa preparasyon i lakle. Me si napa preparasyon, mon pou achieve kwa? E zis parey dimoun i dir mon anvi en gro sato, selman napa en blok pour li kapab build, i pa pou zanmen arive. Konpran? So nou bezwen mezir nou lekspektasyon avek abilite atlet, avek loportinite e sipor e preparasyon. So, definitely. Eski ou krwar konmsi psikolozikman bann atlet pa ed zot lantrennman? Ou krwar sipoze annan en sesyon zis pour psikolozik, pour antrenn zot konmsi, pa zis en zour, zis psikolozikman antrenn zot? Be ler ou get most elite athlete, mon pe koz Usain Bolt, mon pe koz LeBron James, mon pe koz sa bann gran, gran atlet, mindfulness, meditation, spirityalite menm, i powerful parti zot training. Toulezour, sa bann dimoun pe fer si zot pe prepar zot lo sa nivo psikolozik pour vreman kapab dan sa zone, you know, like Stephen Curry, i antre dan sa zone, pe shoot three point from anywhere. Zot i dir ou, i sa mental preparation ki'n ed li. Konpran mwan? Dekile tou keksoz, focus, be mindful, aprann relax. Ou konpran mwan? Ki ler zot al lo sa court, i sa zot pe war zis zot pe achieve sa goal. Ou konpran mwan la? Dan sa senpozyonm, bann atlet e lantrener i dir ki napa ase lanfaz lo laspe mantal dan spor e ki ti a bon annan en dimoun psikolog ki kapab ed spor en pe. En atlet, e mon konn byen ki sa ve dir, sa mental coaching, sa part mental dan spor, mon konn byen ki i ve dir. So, petet, ki mon kapab dir, dan lepase nou pa'n tro, dan spor, nou pa'n met lanfaz ase lo sa mental part of the sport. So, la i en bon step in the right direction ki nou konmans koz lo la, nou konmans konpran pli byen as bann coach ki mannyer nou pou deal avek, ki mannyer nou pou prezant sa avek bann atlet. Sa i en pwen ki mon ti anvi resorti, akoz i pou annan zis en dimoun pour mental health Sesel, i pa ase. Sak federasyon sipoze annan en mental health, sa ti pou ed bann atlet pour zot fer pli byen, prepar zot tou dan bann konpetisyon, i kapab kot lakaz menm, i ti pou en moral pour zot si sak federasyon ti annan en mental health. Fodre nou travay lo lasante mantal bann atlet e osi zot lantrennman fizik pour kapab fer en diferans osi dan spor. Jimmy Petrus i dir ki sa senpozyonm ti zis en konmansman pour zot kapab bouz pli devan lo sa size. Nou pe met en plan aksyon la. Nou pran en short term plan, nou pran en mid term plan and a long term plan. E nou pou konmans one place, pti pti petet, apre nou pou build lo la. Nou pou fer kominikasyon avek bann atlet. You know, les zot konnen kwa ki nou aprann from sa senpozyonm e ki mannyer nou pou konmans dousman, dousman enplimant zot. Tou federasyon i bezwen pe konpran ki pe arive, tou atlet bezwen pe konpran ki pe arive, ultimately nou pei bezwen konpran ki pe arive. Ki prezan nou tou Seselwa nou pe siport bann atlet, zour bann big event i arive la. Dan basketball, dan match zonm premye divizyon ki'n zwe ozordi, i annan lekip PLS Hawks ki'n fer viktwar kont Baya 76 lo 60. Antretan, depi yer, Dan basketball, se lekip Drifters ki baze Anse Boileau ki reste touzour antet klasman Lig Premye Divizyon pour bann zonm, apre zot viktwar yer lo skor 84-77 kont MBU Rockers, ki fer sa lekip Anse Boileau i gard li byen dan parkour pour esey ranport tit lig sa sezon. En match vreman trankil lo konmansman kot sa de lekip pa ti pe skor okenn basket dan sa premye 2 minit zwe. MBU pou pran en pe kontrol dan sa match atraver zot zwer nimero 5 Pascal Bibi, kot la li ki ti pe fer en pe ladiferans pour son lekip MBU. E sa ti fors antrener Drifters pran en tan mor. Apre sa tan mor, Drifters ti antre en pe dan zwe. Arnold, Henry, Alexandro avek zot bann ti zwe lavites ti reisi skor en pe plis basket pour met skor egal dan sa match 14 partou. E sa ti osi skor final sa premye kar. Dezyenm kar, skor ti reste kole pour en pe letan. La sa de lekip ti pe mank basket souvan anba ring. Me Drifters pou sorti en pe pli for ki MBU dan sa enn kar. Arnold lo laliny 3 pwen, i donn son lekip lavantaz 18 lo 30. MBU ti'n perdi en pe dan sa enn kar. Sa lekip Drifters ti kontinyen fer zot en pe dimal dan sa match. Me Nigel Simon pou esey rev moral son lekip MBU avek en zoli basket, me sa pa ti ase pour fer zot retourn lo skor dan sa match. Skor final pour sa enn kar ti 25 lo 35, byen an faver Drifters. Trwazyenm kar la, MBU ti annan 10 pwen dekar pour zot sirmonte. Me sa lekip Drifters ti pli determinen ki avan. Erwin, Darren ek Shakim ti pe koz bokou problenm dan defans MBU. Dan sa enn kar la, Drifters ti fer sir ki zot reste devan lo skor. Me MBU pou tap tou dan sa dernyen 2 minit dan sa enn kar pour zot esey retourn lo skor. Nigel i skor pour son lekip MBU. Daniel osi i fer sir ki pa mank basket pour son lekip MBU. Me Drifters atraver Arisol pa ti pou les sa lekip MBU koste zot lo skor. Lo sa enn aksyon, Arisol i met son lekip devan lo skor 66-41. Dernyen kar, Drifters ti totalman pran kontrol sa match. Nigel ek Pascal ti pe fer en bon louvraz devan basket pour zot lekip Drifters. MBU osi pa ti pe les lebra tonbe. MBU ti kontinyen lager dan sa dernyen kar, me tou zot zefor ti anven. Alafen, souflet final, Drifters ranport sa match lo skor 84-62. Sa match li menm, in ase oke. Mon'n war li, nou'n tarde konmanse, me selman apre nou'n catch up, nou'n ganny, nou zwe lavites, parey ou konnen. E preparasyon li menm li ase oke, akoz nou still pe focus, nou anvi ganny lig, e napa nanryen ki sanze. Nou'n byen konmanse, me selman apre nou konmans fer, nou fer bokou fot, nou'n zet boul en bon pe, e nou'n mank en bon pe basket. E bannla in ganny lelan, zot in servi zot bann loportinite, zot in score. Nou'n ale, nou pa'n zanmen kapab reisi pour catch up avek zot. Antretan, aksyon dan basketball i kontinyen demen lo Zimnaz Victoria avek ankor de match lo progranm. Dan lig dezyenm divizyon, apartir 3 zer, Praslin Boys pou rankontre Baba e 5 er apremidi, rankont premye divizyon, Mont Fleuri Dogs pou zwenn Beau Vallon Heat. Dan tenis, sa lasosyasyon pa ti kapab organiz son konpetisyon doub pour bann zwer senior yer, me aprezan zot in enformen ki zot pou organiz sa konpetisyon doub pour bann zonm ek fanm senior apartir le 5 Septanm, 5 er apremidi, e sa pou fer lo court Roche Caiman parey labitid. Sa pou fer zis apre ki lasosyasyon in fer seleksyon bann zenn zwer ki pral partisip dan CJSOI, e zot seleksyon pe fer le 29 Out.